Ada dirinya kemana tadi itu? Abi, hidung. Hidung mana Abi teman buat jadi itu deh. Di mana tuh? Di mana ada sabun? Oh, ada sabun di mana? Itu. Ini saya sih Mas. Jom. Bahasanya kan ada dua. Tiru, kawin nama. Tiru. Tiru Mas. Ajib mah, wah bukan. Apa nanti dia nu ada siji. Langsung bisa cocok itu lah. Apa gitu? Tanya mah tiru, ulah jangan ke sana. Mau lihat? Oh, gua pusing picu lah eh. Berarti dia pusingnya lagi gimana? Ada mau aku masalahnya juga itu aku mah langsung ekspor lah. Tadi ke sendiri lah. Imporan bos mah. Mas panuran teh ke uluhan kumaha teh di mana? Jadi Eta mah kanca. Eta mah lain, cenah ge urang nanyakeun ya, nanyakeun. Bang itu bener di kaca lain. Kanca biasa. Kain kilo modal teu. Anu betengna gede. Di peujit ku sia cek sia teh. Urang ngadeng, urang mah asep tentas nama kanca itu je. Ada naik ke pangaran lain deh. kalau bilang ke semua kalau kembali nanya itu kan Wan, mau izin apa keluar dulu, Wan?